Drugs kirim penta isi akhai, isi along rivirdet un ajakong do. Ahoklo, araki ahormu iphong jongsi kirimlo pulote chepajok unji aphan akesung do. Sorkar penta bangso araki pen kachepajokji aphan cheroktok asai sitame denglo. Bonta ko-an ma cheroktok awareness kipi hala ansi araki kirim aphai armu ta karluthu. Lasonsi atumi niphai 13 arni aningve porphai 8 apor malom joijoi pen drugs abeha keklem lapen drugs kirim alam alongsi Diphu thana atum pen keton kelang pangching ponsi Diphu ahithi arlo Apex Bank athengno inut drugs narcotic substance capsules men pen kachinep long. Pinpur me, Diphu rongsopi drugs kirim aphai kanglum varet lake api apo atum kanghon arong kachelang pen kacheroktok ave apot tahai. Athe ke-ongdung atum jasemet arta kave arisomar atumsi drugs kirim, bangso aphuthak hamphang asong atum ta nonke awareness asai kavedet ajok drugs kirim aphai Diphu rongsopi along ta aphi-ong nangplengthubomlo. Lake Karbi a-society aphan kaphere memelo. News report, KTV News.